Supra a stridenti vùrrula appurrumunata a scasciu, cursi d'un pozzu a scìnniri una quartata abbasciu. Sguazzava, in un continuu motu ne stava abbentu, sbruffava l'unni fluidi e barbuttava ventu, schizzava cchiù d'ogni àutru, facìa jucchitti 'n tunnu d'un massu ca facevasi li fatti so a lu funnu. Iu ora avvicinàricci, pi spassu e po partìa, ora fincìa di cadìricci iu supra e si spincìa, ora cazzacatùmmula facìa, schini appuzzati e risurgìa, annacàvasi a l'incostanti l'aria. Ma quannu poi li visciri, giacchini e rutitundi si vitti e d'acqua sàtura e fatta già pisanti, e ch'era di truzzàricci forti e abbastanza critti, la prova vosi fari tra l'àutri so juchitti. Sciocca! Dimenticannusi di essiri di terra cotta, calau di chiummu a dàricci di panza una gran botta. S'aprìu la troppa fragili quartara la